video de bajando la línea en Kenworth T800 modelo 95, parando, dando vía a los carros que van subiendo y con este hermoso sonido. Pueden observar esas palmas, muy chimba, ¿no? Estas palmas son las palmas de cera que se dan en esta región y se dan donde el nivel del mar es mayor como a 2.400 metros aproximadamente, ¿sí? Esas palmas no se dan en cualquier lugar. Es una palma muy famosa a nivel nacional y a nivel internacional. Que solo las podemos observar cuando estamos en el filo de la montaña. Guarda aparte. Yo hago los videos para explicarles un poquito, digamos, como de geografía, que sea un poquito de naturaleza, ¿sí? No es que yo me las sepa todas, no, porque yo también me equivoco y muchas veces he dicho cosas erróneas, ¿sí? Pero sin intención, la verdad. En esta curva toca bajar con cuidado porque aquí se abren los carros. Ya que es muy cerrada. Ya ahí esa mola y esa mola que viene atrás pasa y ya el señor pasa sin problema. Entonces le seguía diciendo, yo lo que quiero es tratar de enseñarles a las personas cómo se debe manejar una tractomola y pues transmitirles un mensaje positivo. Más sin embargo le va a conseguir también si se puede, digamos, mostrarles la geografía, mostrarles cosas así, hablar del país, ¿sí? De lo poquito que uno sabe, transmitírselo. ¿Cómo le queda la letra, Juan? Mucha gente dirá, pero ¿qué es la palma de cera? La palma de cera es una palma 3650 muy reconocida a nivel nacional e internacional. Y si no me creen, pueden irla a buscar y verán en internet palma de cera y les va a salir esa palma.
De allá arriba también sea. Sí, sí. Eso es un símbolo del país, la palma de cera. Sí. Aquí vamos bajando la línea. Ya llevamos aproximadamente como 20 minutos bajando. Vamos bajando con mucha precaución, al paso del carro, haciendo lo menos posible por tocar el freno para no calentarlo, que después de que caliente el freno para parar el carro es un problema. Entonces mejor la seguridad ante todo. Ahí viene subiendo esa carepanela. El poder, vean, el poder. Ah, eso no bota ni humo. Sí. Esta curva también aquí tiene mucho un hueco ahí, entonces toca pasar lejos de ese hueco. Sí, lejos de ese hueco. Esta carretera la pavimentaron hace poco, antes de que cuando la estaban pavimentando se formaban unos trancones impresionantes, pero pues ya gracias a Dios terminaron de pavimentar su tramo y quedó muy bueno. Va subiendo aquí en Porte 800. Ya. Salen que viendo 120. Ahorita les muestro un poquito de cómo está quedando el túnel de la línea. 3600, sí. Ya estamos próximos a pasar por ahí. Bueno, sí, claro. Aquí en Colombia acostumbramos a lavar los carros de carga en zonas donde hay montañas, ¿sí? Porque digamos bajan quebradas, entonces de esas quebradas sacan el agua. Aquí no hay una zona exclusiva como en Estados Unidos de lavar mulas así bien personalizada, digámoslo así, sino que aquí en Colombia es a la naturaleza. Vea esto, digamos, es un lavadero, mire. Ahí tienen sus mangueras, ahí se mete uno y ahí lavan la mula. Buena. Esto es otro lavadero. ¿Esas 2004? Sí. Son lavaderos así, donde uno se mete y le lavan la mula y ya. Aquí en Colombia una lavada de una mula está entre 40.000 a 80.000 pesos. Vea qué por tan bonita. Eso equivale aproximadamente a 15, 20 dólares. Entonces pues la lavada aquí en Colombia sí son, digámoslo así, como que económicas a comparación de lo que vale una lavada en Estados Unidos, ¿no? Bueno, aquí vamos a pasar por un tramo que ya habilitaron de la doble calzada, debido a que la carretera antigua era de derecho, ¿sí? Aquí por donde están, por ahí por donde les estoy señalando. Entonces este tramo hace poco lo habilitaron. La entrada del túnel queda hacia allá. Aquí va a quedar un peaje. En este lugar va a quedar un peaje. Más barato todo allá, Eso es una planta de cemento que ahí mismo lo hacen, lo procesan y lo mandan a la obra.
y aquí va a quedar otro túnel, veanlo, otro túnel. Ahí vas para adentro, para la montaña. ¿Qué le gusta así? ¿Que vaya así? Entonces mi gente, pues aquí vamos bajando con mucha precaución. Es normal porque ¿sabe cuál es el gallo? Ya estamos como a 10 minutos de llegar al peaje. No, yo creo que menos, como a 5 minutos. Digo yo, ¿no? Ahorita se los muestro por si alguna persona no lo conoce. Ahí lo va a ver ahorita. Porque pues como les decía, la idea es que ustedes conozcan, si ya lo han visto, pues que le metan una repasadita para que observen cómo está la carretera o algo. Y si no lo conocen, pues para que lo conozcan, para que conozcan un poco del país, digan, uy, qué bonito es Colombia. Ya aquí como arena. Ahí está bajando arena. Todos acá puros derrumbes, vean. Todos puros derrumbes debido a la construcción, vean, más derrumbes. Ahí le están poniendo puros de contención para que la montaña no se siga viniendo. Todos estos derrumbes son generados por la ampliación de la doble calzada. Y aquí para abajo lo que hay es derrumbes. Pero pues ahí los están arreglando, hay en algunos tramos, digámoslo así, que hay como para y siga. Este es un puente de la doble calzada, del túnel que les mostré ahorita, allá va a dar, vean. Allá va a dar. Y así sucesivamente hay muchos viaductos, muchos túneles que van a unir la ciudad de Calarcá con la ciudad de Ibagué. Y eso va a quedar un tramo muy cortico, la verdad. No va a quedar muy bueno. Estamos esperando que lo habiliten, que termine pronto esa obra, debido a que llevan más de 15 años haciéndola. Pero pues ya están próximos a terminarla, que es lo importante. Esto es otro derrumbe. Generalizado por el túnel. La tierra se mueve, entonces empieza a botar, a caer. Todo esto ha venido. Otra entrada del túnel. Ya estamos a 1 kilómetro del peaje. Esta es una zona muy boscosa. Por aquí cultivan muchos frutos, mucha alimentación. No, pues ya en el correo la plática Veámosla ya, Patilla. Tengo pereza, uno en este puesto de pato, a uno le da mucha pereza. Sueño. Ahí sale ahorita emputado a hacer una vueltica bien hecha sobre la letra, toca hacer el vicioso y darle un costazo. Ven sin precaución. Está bien que el que va subiendo es el que lleva la vía, pero toca subir con cuidado, amigos. Nada, buscar el número de este muchacho que le digo, si no ya lo consigo. Andrés, ¿cómo se llama? Bueno, ya busco a él. Ya está el peaje. Aquí un día hubo una avalancha y vinieron piedras. Se llevó una mula, se llevó este puente. Bueno, ya me pongo en la tarea. Aunque uno no lo crea, eso pasó. Y pueden buscar en internet y no me creen. Avalancha en el peaje de la línea. Y verán. Uy, este hueco es
Hijo de madre, me dio ganas de meterme un puño. Chao. ¿Le gusta el queso, abuelo? Hágale. Si nos compramos un quesito con bocadillo, esto es un deleite, la verdad. El queso por aquí es muy rico debido a que es queso de la región. Está grabando ahí bizcocho la tela. Este es el peaje de Cajamarca, así se llama. Es un peaje donde es un solo carril para el que va subiendo y un solo carril para el que va bajando. Entonces, por eso se forma la congestión. Ahora, ¿cuánto valió el peaje? Este peaje tiene un valor de ¿Dónde va? 29.000 pesos. Al abuelo lo conocen hasta los particulares. Tiene amigos en todos lados. Vamos a ver ese trancón hasta dónde está. Vamos a ver. Vamos a ver mulas bonitas, vean. Empecemos por esa Kenworth. Perilla. Tiene un porte. Kenworth 800, bonita. Tintico, mira, aquí el abuelo también le mete al tintico. ¿Cuánto es que vale? Leche la ñapa. Ya. ¿O le sentó el embarazo? ¿Le sentó el embarazo? ¿Cierto? ¿Le creció la nalga? Tu lona sí. El abuelo ciega mi mano. Colega, colega. No vaya a pasar El camionero es muy tradicional que el camionero en carretera se tome su tinto. La experiencia. Este man es muy mamador de gallo, pero él es juicioso, El tinto en otros países es bastante caro, pero pues afortunadamente vivimos en uno de los países que somos número uno en exportación de café. Aquí en Colombia cultivan mucho café y se consigue con bastante facilidad. Por tal motivo lo podemos consumir muy fácil y en bastantes lugares. Ahí pudieron ver el trancón, estaba corteco, hay veces que ese trancón llega hasta muy lejos. Mientras tanto, yo voy a dejar de grabar y me voy a comer mi quesito con bocadillo. Ahorita les sigo mostrando la carretera. Quesito con bocadillo. Una belleza. Sinceramente es todo un deleite.
Cajamarca. Aquí queda un restaurante famoso de camioneros. Ay, Dios mío bendito, mano. Debido a que hay restaurante, Weón. hay lavadero. Entonces muchas personas lavan a lavar, paran a comer. Restaurante, servicio a las 24 horas. Sí. Y entonces la mula cuando la entregan. Lavadero. Aquí guardan maquinaria de la doble calzada de la línea. ¿Quién? Por aquí también hay más lavaderos. Ah, pues pucha. Ya. Estos son los lavaderos de Colombia, así son. Ya. Lógico, en las ciudades hay, pero pues es más costoso la lavada. Entonces por aquí lavan muy bien, la presión del agua es muy favorable. Y ahorita les muestro cuando lleguemos al pueblo. Cajamarca es del departamento del Tolima, ¿no? Sí. Eso es verdad, bro. Eso es verdad. A mano izquierda también van a observar una zona camionera. Se agarró con la mujer. Ahí donde está la buceta de cafetero. Aquí vean, a la izquierda el restaurante. Aquí también para mula a comer, camionero a comer, perdón. A mano derecha queda el estadio de Cajamarca. Ya lo puedo mostrar. El estadio de Cajamarca, véalo, ahí es. Ahí es. Y acá a mano izquierda también es para bastante camionero a comer. Pero pues ya para observar, estamos como la parte principal del pueblo. Y vendió el camión, el Calegato y compró uno blanco. De los mismos, pero con 3 o 4 años más nuevo, un Calegato. Sí, compró un Calegato. Este pedacito aquí es muy parado. De manera chévere. Toca bajar asegurado y toca subir aseguradito también. Sí. Porque en este punto aquí exactamente donde estamos pide cambio. Este es el pedazo más duro. Francia. Uy, mire a W900 que viene allá. Una belleza. Oh. Y el camellito, buena la empresa le metió. A mí me metió ahí, no la dejo ver. Pero véanla. ¿Sí? Una belleza, papá. Jodas. Una belleza. ¿Qué camión anda aquí? ¿Qué mula? Está el pueblo de ¿Qué marca? Cajamarca. Ah, ya, que sean buenas, ¿no? Nuevas. ¿Sí? Un pueblo muy conocido a nivel nacional porque está en la ruta 40, España-Francia. está en la ruta, digámoslo así, que atraviesa el país. Entonces, digamos, los carros que van, Todos los días, que atraviesan Colombia y van para el Ecuador, Todos los para días, esa zona, tienen que pasar por acá. Y aparte también porque es una zona donde hay muchos cultivos. Vean las montañas como son. Cultivos. Cultivan arracacha, cebolla, frijol, café, muchas cosas No, ahorita no, pero... para el consumo. Eso está verdad, la pena comprar. Sí, el trabajo está muy malito, huevón. Pero pues es Pero que un todo clima
Vuelva y muy suba, favorable, que muy bueno, pa' uno- debido a uno que con es una deuda de ese fresco. pa' enloquecerse por algo, ¿no? ¿Ya? Por lo que haya, pues, se puede salir, no te diga como el pescado palomo, pero es más sí. Sí, sí. No, yo no, marica, ahorita como está esto para ponerme ahí me siento y me como un almuerzo y tranquilo y me acuesto a dormir tranquilo. Pero uno para no tener tranquilidad, no, pero fuera con calma, con calma. Está en la zona del mercado de Cajamarca. Le vaya poniendo uno en el camino las cosas ahí. La gente del pueblo comprando sus cositas, sus víveres. Ah, bueno, bueno, señor, bueno. ¿Qué no hablamos? Dale, no, chao. A mano izquierda es el parque principal de Cajamarca. Hay que acostumbran a vender unas arepas. ¿Qué van a su arepa boyacense? Sí. Ya le puedo mostrar. Aquí la gente le hace señas a uno para que compre arepa boyacense. Arepa boyacense. Pero pues hay gente que les gusta, que les encantan. A mí la verdad no me parece una arepa normal. Y este es el viaducto de Cajamarca. Lastimosamente por aquí muchas personas han fallecido debido a que se tiran. ¿Sí o no, abuelo? Sí, ya. Bueno, o marihuana y vienen a tirarse del puente unos trabajos y Abuelo no respeta, mano. Abuelo no respeta. Mira mi gente. Vamos a ver si más adelante hay algo más para mostrarles que sea llamativo para no realizar un video aburrido y un video que pegue y guste, que ustedes lo puedan disfrutar. Bueno, mi gente, vea, allá pueden observar otro viaducto. Otro viaducto de la doble calzada. Abuelo, ha sido un camino, ¿no? Estamos próximos a llegar al corregimiento de Coello Tocora. Eso queda como a 10 minutos de la ciudad de Ibagué. Ya uno, digamos, se va sintiendo como enérgico, como con ganas de llegar a la casa. O a la casa no, con ganas de pasar la línea, ¿no? Porque ya uno llega a Ibagué y ya para donde vaya ya es plano. Ya coronó la loma, digámoslo así. Entonces ya vamos aquí un poco como con bastante energía positiva para llegar a nuestro destino. Ahorita más adelante les muestro cómo es Coello. Lamentablemente no pude grabar Coello por inconveniente ahí. La verdad me olvidó, no caí en cuenta, me puse a hablar aquí con el parcero y pasé desapercibido cuando llegamos ahí al corregimiento. Sin embargo ya estamos próximos a llegar a la ciudad de Ibagué.
entonces decidí mejor mostrarle la entrada de Ibagué y no Cuello. En Cuello simplemente son dos reductores de velocidad y uno pasa y ya más o menos son que por ahí 150 metros de casa, ya es un corregimiento muy pequeñito, la verdad. Entonces, a continuación van a observar la entrada a Ibagué. Bueno, mi gente, esta es la entrada a Ibagué. Abuelo, ¿cuál es la risa? Ya llegamos a Ibagué. ¿Qué se siente llegar a Ibagué, abuelo? Mucha alegría, mucha alegría. Mucha alegría. Y nada más. Ay, no, mano, este abuelo sí. Bueno, mi gente, entonces este sector en Ibagué se llama Boquerón. ¿Sí? Aquí ya podemos observar las rutas urbanas. No le echen eso, que va a manchar los rines. Esta ya es la zona urbana de Ibagué, la verdad. Tiene bizcochazo vendiendo, tío. Dale un bizcochazo. El coco, vea el coco. Ibagué es una ciudad muy tranquila, muy relajada para vivir. Yo digo, yo no es porque vivo en Ibagué, pero la verdad se la recomiendo a todos mis seguidores que vivan en Ibagué. Es una ciudad espectacular. Es una ciudad en la que todo prácticamente queda cerca. Aunque pues es un poquito grande, ¿no? Pero pues se llega con facilidad a los destinos debido a que sus carreteras son amplias y no hay tanta congestión de vehículos. También es reconocido porque es una ciudad donde hay mujeres muy bonitas. No lo digo por las niñas que están ahí, sino que pues es tradicional que las mujeres de Ibagué o del departamento del Tolima son muy bonitas. Además, la mujer colombiana es muy bonita siempre. A mano izquierda pueden observar algo de la obra de la doble calzada hacia el alto de la línea, vean. Ahí está en construcción. Aquí vamos a entrar por la ciudad, entonces podemos esta vía alterna. Lo pueden ver, vean, al fondo pueden ver Ibagué. Son una belleza, la verdad. Vamos a ver si allí después del túnel se puede ver. Bueno, mi gente, con esta imagen nos despedimos. Al fondo,
Ibagué, la ciudad musical de Colombia. Ahí pueden leer el letrero, vean, lean. Aunque me metí por acá porque la volcana se seca esa dura, ¿no? Para la pura. Bienvenido a Ibagué. Gente, primero que todo pedirles disculpas debido a que en el anterior video no se escuchó muy bien algunos tramos, pero pues ahí vamos corrigiendo, cada día vamos tratando de hacer los videos de una mejor manera y pues vamos a leer algunos comentarios que nos han dejado las personas que son muy favorables. La verdad me agrada este tipo de comentarios. Entonces vamos a empezar. Nos dice: buen video, me trajo gratos recuerdos cuando manejaba la Canaria de una Kenworth W900 modelo 80 con su Cummins 350. En ella aprendí a manejar tractomula, fue mi escuela y justo la foto de mi perfil en ella, coronando ya el alto de la línea. Ahí un saludito para el parcero Jesús Miranda. La verdad nos hace un comentario muy bueno y no sabe cuánto me agrada hacer este tipo de videos y que muchas personas recuerden cuando andaban con sus papás o andan hoy en día. Otro comentario por ahí chévere, bonito, es que nos están saludando, digamos, de Panamá, de Ecuador. Aquí José Samaniego Delgado nos dice que nos saluda desde Panamá. Un saludito para José. Ahí el tocayo de José, un José Palma, nos dice: uy parcero, se lució con este video, muy hermoso, explicando muchas cosas, Dios lo bendiga. Me gusta este video, para mí uno de los mejores y vamos subiendo con esa veterana. Muchas gracias José Palma, un saludito para José Palma, la buena, que Dios lo bendiga. Camilo Alfonso, buen video parcero, va mejorando cada día y esa es la actitud. Le falta mejorar un poco más el audio, pero bien parcero. Sí, pues ahí vamos, de pronto cometí el error de grabar con el celular, le tapé el audio y no se oía bien, pero pues ahí cada día uno aprende de sus errores y va mejorando para hacerlo mejor. Álvaro Cruz nos dice: esa frase de olor a montaña me recuerda cuando andaba con mi padre en un Pegaso. Sí, pues es que la verdad, cuando uno va atravesando una montaña es donde se siente como el poder del carro, como la alegría, o sea, eso es algo muy chévere que solo lo sienten personas que les gusta estar en el gremio de los camiones, de las tractomulas. Esos son algunos comentarios que nos hacen, la verdad me gustan bastante. Entonces pues un saludito para todos ustedes, sigan dejando los buenos comentarios, que Dios los bendiga y queden atentos para el próximo video que vamos a tratar de hacerlo de la mejor manera para la comodidad y el confort de ustedes. La buena.